فاغفر لي ذنوبي يا الله، بمولاك الهادي المشفع يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita berataan pada kebaikan-kebaikan, keberkahan-keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Khatimatun. Melanjutkan kajian kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, khatimatun, penutup. Itu artinya kita sudah di penghujung akhir kitab. Wal nakhtim bihadzihil majmu'atil mubarakati min kalamil ulama'i wal hukama'i allati qilat fil ghina wal faqri. Ujar sidin, mari kita menutup kumpulan-kumpulan yang berkah ini. Artinya, mari kita menutup kitab yang berkah ini, min kalamil ulama wal hukama, dengan ucapan-ucapan ulama dan ahli hikmah, allati qilat fil ghina wal faqri, yang terucap berkaitan dengan kekayaan dan kefakiran. Nah, jadi penutup kitab ini, jar sidin, mari kita mendengar papadah-papadah urang alim dan papadah ahli hikmah saputaran tentang sugih dan miskin. Qala ahadul ulama, berkata salah seorang ulama, "Al-faqru ra'su kulli bala'in." Kefakiran itu adalah puncak atau kapala dari setiap bala. Wa da'iyatun ila maqtin nas, dan kefakiran itu mengajak kepada murkanya orang lain. Wa huwa ma'a dzalika muslibatun lil muru'ati. Dan kefakiran itu pun mencabut dari kewibawaan. Mudhibatun lil haya, menghilangkan rasa malu. Famata nazalat al-faqru birajulin, dan kapan pun seseorang ditimpa kefakiran, lam yajid buddan min tarkil haya, maka inya kada bakal menemukan jalan keluar dari rasa malu. Wa man faqada haya'ahu, dan siapa orang yang kehilangan rasa malunya, faqada muru'atahu, maka inya akan kehilangan kewibawaannya. Wa man faqada muru'atahu, dan siapa orang yang kehilangan kewibawaan, Muqita, maka inya akan dimurkai urang. Wa man muqita uzduriya bihi, dan siapa orang yang dimurkai, maka akan diremehakan. Wa man sara kadzalik, dan siapa yang sudah menjadi seperti demikian, kana kalamuhu alaihi la lahu, maka tiap ucapannya akan menjadi senjata untuk menyerangnya sendiri dan bukan malah memperkuat dirinya. Nah, kita jelaskan maksudnya. Berkata salah seorang ulama, nah, ini perkataan dan papadahan sidin berkaitan dengan fakir atau kefakiran, kemiskinan. Ujar sidin, "Al-faqru ra'su kulli bala." Fakir atau miskin, kada baduit itu adalah kepala tiap bala, puncak dari musibah. Ujar seorang ulama nih. Manakala seseorang itu kada baduit lalu, maka itu puncak bala baginya. Da'iyah ila maqtin nas, membuat urang lain sarik lawan inya. Maksudnya kaya apa urang kada baduit maulah urang lain sarik? Biasa dan umumnya urang kada baduit pasti bahutang. Dan siapapun nang bahutang, nang dimintai hutang pasti marangut. Walau kada nampak di wajah rangutannya, hatinya nang agak barat. Paham lah? Nah, ini maksud da'iyatun ila maqtin nas. Kada baduit, status seseorang kada baduit lalu itu malah mengajak atau membawa kepada murka orang lain kepadanya. Umumnya urang kada baduit mangalihi urang. Belum lagi muyak urang melihat keluh kesahnya. Biasanya banyak jua orang awam ketika kada baduit berkeluh kesah tarus, status WA-nya hibak, tangisan, keluh kesah, seakan-akan urang paling menderita saduniaan. Nang membaca tu muyak, hari-hari rokok habis statusnya nih. Hari-hari tulisan status kada makan hari ini. Statusnya lagi betapa nyamannya para orang kaya. Muyak membaca ini tuh. Da'iyah ila maqtin nas, maulah urang murka. Di samping behutang, minta belas kasihani. Biasanya nih, urang awam tuh kalau sudah miskin kada beduit lalu, sedangkan inya ada nang handak ditukarnya, berbelas kasih atau memohon berbelas kasih urang lain kepadanya. Dan itu muyak kita, bertele-telenya urang beparak nang ujung-ujungnya handak behutang tuh muyak kita. Basa-basinya, atau tiba-tiba kawan SMA bahari, kita lulus SMA ada 10 tahunan, kada betamu lagi lawan kawan nih, tapi sama-sama beisi nomor kontak. Tiba-tiba 10 tahun kemudian, kawan nang kita kenal dan kada pernah lagi komunikasi, kecuali ketika masa SMA dan itu 10 tahun yang lalu, tiba-tiba me-WhatsApp, "Assalamualaikum, apa kabarnya?" Kita paham dah nih, behutang nih. Pasti nih, minjam duit. 10 tahun kada pernah marawa. Bolehlah ulun minta tolong? Wah, basa-basinya tuh. Macam-macam. Itu dibentuk chat, bentuk percakapan internet. Ada jua nang bertele-tele datang ke rumah. Macam-macam. Bahkan hebat teknik handak bahutangnya, anak halus lah dibawa. Dipadakan anak ni nah, lawas kada manyusu, banyu putih wara dah 2 hari. Kasiannya anak dijadikan alat. Sakali dicek-cek urang nang handak bahutang ni, bapuluh-puluh manusia lain kaitu jua dimintainya duit bahutang dan kada suah dibayari. Da'iyah ila maqtin nas, maulah urang sarik. Kapakiran itu tadi. Paham dah maksudnya lah? Ra'su kulli bala. Puncak semua bala dan maulah urang sarik. Wa huwa ma'a dzalik muslibatun lil muru'ati wa mudhibatun lil haya. Dan kafakiran itu mancabut kewibawaan seseorang. Orang nang sudah kada baduit, kadada wibawanya. Ini hukum alam dah, hukum sosial. Di mana-mana, urang kada baduit, kada tapi didangari pandirannya. Pian nih di kampung rapat, rapat untuk agenda acara di kampung, basapuluh nang rapat nih. Pian nang kada baduit umpat hadir, kisah-kisah handak mengusulkan satu usulan. Kada dangari urang. Tapi ketika si sugih bapandir, mengusulkan, khusyuk nang lain mendangarkan. Ketika nang ada jabatan bapandir, khusyuk nang lain mendangarkan, inggih. Bahnya sorang, aku usul, diam kamu. Kada jua pang kaitu. Bakalahi kaitu. Ini nang dimaksud muslibatun lil muru'ah. Kafakiran itu mancabut kewibawaan. Hilang wibawa. Kada usah buhan pian, orang awam. Para mubalig, para ustad, amun kalihatan kada baduit, kada pakai urang pandirannya. Banaran itu. Mambuktikan ulun. Ustad mubalig menyampaikan ilmu agama. Mohon maaf nih, amun kujuk-kujuk kasana kamari inya basapida wara, umumnya urang awam kada mamakai pandirannya. Kayapa handak percaya kami bahwa ilmunya membawa kebahagiaan? Sidin haja basapida tinjak. Urang awam tuh hebatnya bapikir. Kada hebat pang tuh bahlul. Mengukur kebenaran pada harta nang dimiliki urang. Tapi begitulah sudah urang awam dan harus pintar basiasat si mubalig, si ustadnya tadi. Dan kami melihat sudah kejadian kayak itu. Ustad tuan guru pina kada tapi baduit, rumah mengontrak, dibanding nang mereka beban empat, pakai perangkat elektronik nang larang, bepandir sepatah dua patah kata, dangarakan urang. Nang tadi, padahal bisa jadi nang basapida tinjak jauh lebih alim, jauh lebih menguasai kitab dibanding nang roda empat. Tapi nang ngaran urang awam, sidin aja kada kawa membahagiakan diri sidin surang, berarti ilmunya tuh kada bujur. Han, urang awam tuh. Tapi kalau pian-pian kan kelas urang balajar sudah, sawat kaya itu jua bapikir pian, awam pian. Ini urang di luar sana. Ustad, ba-HP Nokia, bah parai. Nokia basintar. Sidin haja kada kawa ma-upgrade status sidin, berarti ilmunya tu kada sampai. Jadi kahandak awam itu urang bapandir agama, urang tu badahi. Sebagaimana tadi di kampung, urang nang sugih lebih didangar daripada urang kada badu. Ini nang dimaksud muslibatun lil muru'ah. Kafakiran tu mencabut kewibawaan. Orang berwibawa didangar pandirnya. Urang nang kada berwibawa, apa ni urang ratik wara. La ilaha illallah. Tuan guru bakandaraan Astrea Grand 96. Juk, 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 tok, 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 jar. Wah, jar urang, kulir urang mendangari papadah sidin. Seadanya aja urang hadir, kasana kamari pikiran nang hadir mendangarakan. Tapi imbah tuan guru ba-Alphard, ni ilmu nih. Sampai ilmu sidin nih. Ini bujur ilmu nih. Nah, inilah cara berpikir awam. Dan itu kada kawa kita malawan arus nang kaya itu. Memang mulai bahari cara berpikir urang kaya itu. Makanya jar ahli hikmah, kafakiran muslibatun lil muru'ah. Mancabut kapada kawibawaan. Mudhibatun lil haya. Kafakiran itu menghilangkan rasa supan, rasa malu. Kayapa maksudnya? Urang kada baduit, inya kada supan lagi bahutang. Coba urang nang baduit, supan bapandir, handak bahutang lawan urang, jatuh wibawaku, sambat urang miskin kena aku. Sambat urang kada baduit. Tapi kalau urang fakir lalu, tiis dompet, barang 500 rupiah kadada. Parut lapar. Supan kada supan kada penting, yang penting kawa makan. Mudhibatun lil haya. Mencabut rasa supan. Urang nang bahutang memohon agar urang lain menderma, berbuat baik padanya dari segi harta, itu menghilangkan rasa supan. Hilang kawibawaan urang nang memohon hutang tadi. Sudah kita bahas ucapan Imam Hasan Basri semalam. La tazalu kariman ala ikhwanika ma lam tahtaj ila ma fi aidihim. Ikam akan terhormat terus di mata kakawanan ikam selama ikam kada menunjukakan kahandak dan ketergantungan kepada harta nang ada di tangan kawan. Kalau sudah taucap handak bahutang, kada terhormat lagi pian di mata kawan. Hilang rasa supan pian. Nah, itu tadi mudhibatun lil haya. Apakah kemudian artinya bahutang kada bulih? Bulih. Cuman usahakan kalau handak bahutang, tapedasak banar handak bahutang, cari urang nang sekiranya itu ketika inya mahutangi pian, kada tumbur ka sana kamari kisahnya. Menjaga wibawa pian. Artinya pian, wibawa pian jatuh di mata satu orang aja nang mahutangi, di lain kada. Contohnya nih, ketika pian handak bahutang, jangan memikirakan urang jauh dahulu. Bahutanglah lawan kerabat. Paman, marina, dingsanak abah, dingsanak mama. Kenapa jadi kerabat kita dulu kita mintai hutang? Karena inya kalau bekisah ka urang lain, inya supan sorang, kamanakan sorang nang bahutang. Menyupani internal keluarga besarnya sorang. Dan urang nang tapulilit harus bahutang, harus pintar jua. Jangan ka urang lain nang jauh dahulu handak bahutang, yang parak dulu. Itu lebih menjaga kewibawaan. Ada paman, ada marina, ada dingsanak masih. Ada kula warga sapupu sakali kah? Atau dingsanak kai kah nang umpamanya masih hidup? Yang ruang lingkup keluarga dahulu. Jangan ka urang jauh. Apalagi kalau urang jauhnya tadi ember pacah. Kasana kamari kisahnya tuh. Gugur harga diri. Ini handak bahutang tiba-tiba lawan urang nang hanyar kenal samingguan. Siapa ikam? Hanyar kenal seminggu, hanyar kenal 4-5 hari, wani sudah, adakah duit handak bahutang sejuta gasan susu anak, ibaratnya nih. Kadada supan urang nang kaya ini, kada pintar. Babaya kenal tiba-tiba bahutang, kadada wibawa lalu urang nang kaya itu tuh, kada pintar. Kada bapikir namanya kena rusak dan yang lain. Nah. Famata nazalat al-faqru birajulin lam yajid buddan min tarkil haya. Dan kapanpun seseorang ditimpa kefakiran, maka inya mau kada mau Kada kawa menjaga kewibawaan lagi. Pasti inya tu kena meninggalkan sifat malunya. Memohon pada urang gawian, walau kada behutang. Memohon agar dibari gawian, begawi bujur nih, kada meminta. Memohon minta gawian gin menjatuhkan wibawa nitu. Adakah gawian kira-kira di gawian pian? Urang nang dimintai pertolongan tu merasa di atas pian jadinya. Makanya ketika jatuh kefakiran, ujar ulama tadi, kada kawa, mau kada mau, inya harus meninggalkan sifat malu sementara. Untuk apa? Menyembuhkan status kefakirannya. Minta gawian lawan urang. Apalagi minta hutangi, minta belas kasihani, nah itu lebih memalukan lagi, gitu. Wa man faqada haya'ahu, dan siapa orang nang sudah kehilangan rasa malunya. Sembarangan tadi behutang ke sana kemari, kada bepikir panjang, behutang, behutang lawan urang nang hanyar dikenal contohnya. Faqada muru'atahu, maka inya akan kehilangan kewibawaan. Wa man faqada muru'atahu, dan siapa orang nang hilang kewibawaan, muqita, inya akan dimurkai urang, urang kada ketuju lawan inya. Wa man muqita, dan siapa orang nang sudah kada dikatujui, dibenci, dimurkai, uzduriya bihi, akan remeh di mata urang. Disepelekan urang pasti. Wa man sara kadzalik, dan siapa nang sudah statusnya demikian, diremehkan oleh urang banyak, kana kalamuhu alaih, setiap ucapannya menjadi senjata bagi urang untuk menyerangnya. La lahu, bukan malah menguatkan diri inya. Bepandir sedikit, paraya bepandir jar urang. Begawi dulu ikam, musti bepandir nih. Hanyar bepandir, walau nang handak dipandirkan bujur. Bah, paraya bepandir ikam, jar. Karena sudah muzdara bihi, diremehkan urang. Gara-gara kada menjaga kewibawaan. Nah, ini paham kira-kira penjelasannya lah. Wa qala Luqman li ibnihi. Berkata Sayyidina Luqman Al-Hakim kepada putranya, "Ya bunayya, wahai anakku, akaltul handhala, aku pernah memakan handhal, sejenis kuaci, makanan murah gitu nah. Handhal itu kayak kuaci, tahu ai kuaci kalo. Hanya saja kuaci itu dari biji matahari. Nya ada jua biji-biji kecil gitu jadi makanan urang Arab. Handhal ngarannya. Di Yaman banyak. Makanan receh, murah. Ujar Sayyidina Luqman Al-Hakim, "Ya bunayya, wahai anakku, akaltul handhal, aku pernah memakan kuaci tadi. Wa dzuqtus sabra, dan aku sudah merasakan kesabaran. Falam ara syai'an amarra minal faqri, dan tidak aku dapati yang lebih pahit dibandingkan kefakiran." Kadada hal nang aku bersifat sabar menghadapinya yang jauh lebih pahit daripada kefakiran. Pahit kada baduit tu maksud sidin. Urang fakir kada baduit, pahit hidupnya. Namun, ujar sidin, "Fa iniftaqarta fala tuhaddits bihin nasa." Apabila engkau, wahai anakku, jatuh miskin, fakir, kada baduit, la tuhaddits bihin nas, jangan dikisahkan lawan urang. Status ikam kada baduit tu jangan diumbar-umbar. Jangan diolah SW. Wah, paham lah SW pian? Story WhatsApp. Jangan dikisahkan ke sana kemari. Kaila yantaqisuk, supaya urang lain kada meremehkan ikam. Jaga tetap kewibawaan. Walakin is'alillahi ta'ala min fadlih. Akan tetapi, kalau ikam jatuh fakir, mintalah kepada Allah dari keutamaannya. Faman dzalladzi sa'alallah falam yu'tih. Maka, wahai anakku, Siapa orang yang meminta kepada Allah, kemudian Allah nang Maha Pemurah kada memberi. Maksudnya, kada mungkin orang itu bebujur-bujur memohon, meminta pada Allah, yakin hanya Allah nang bisa memberikan kekayaan, kada mungkin Allah kada memberi. Asa bujur-bujur meminta, memohon, meyakini. Au da'a falam yujibhu. Dan kadada orang yang berdoa minta pada Allah, kemudian Allah kada kabulkan, ijabah, asa bujur-bujur. Au tadarra'a ilaihi falam yakshif ma bihi. Atau bujur-bujur bertadarru, doa dengan khusyuk, memohon, kemudian Allah kada mengangkat gundah gulananya. Kada mungkin, jar sidin. Asa bujur-bujur. Nah, ini nasihat Sayyidina Luqman Al-Hakim pulang. Ujar sidin, "Dzuqtus sabra falam ara syai'an amarra minal faqri." Aku, nak ai, sudah mencobai seberataan sifat sabar terhadap ini dan itu. Dan kadada nang lebih pahit dibandingkan bersabar atas kefakiran. Fa in iftaqarta, kalau ikam jatuh fakir, jatuh miskin, kada baduit, fala tuhaddits bihin nas, jangan dikisahkan ke urang. Kai la yantaqisuk, supaya urang-urang kada meremehkan ikam, kewibawaan ikam tatap ada di mata urang. Nah, ini tadi. Wa qala Hakim li ibnihi, berkata seorang ahli hikmah kepada anaknya. Berkata seseorang yang bijak, ahli hikmah kepada putranya, "Ya bunayya, wahai anakku, alaika bi talabil mal." Itu ya-nya hapus, titik sebuting ja, bi talabil mal, salah cetak. "Ya bunayya, wahai anakku, alaika bi talabil mal, bekerjalah untuk mencari harta. Falau lam yakun fihi illa annahu izzun fi qalbik wa dhullun fi qalbi aduwwik lakafa." Nah, itu wa dhullun, bukan wa dzalika. Hapus kafnya. Salah cetak. "Falau lam yakun fihi illa annahu izzun fi qalbik wa dhullun fi qalbi aduwwik lakafa." Bujuri, dzalik tadi hapus, ganti dhullun. Kafnya tu salah cetak. Ulun ulang. Qala Hakim li ibnihi, berkata seorang ahli hikmah kepada putranya, "Ya bunayya, wahai anakku, alaika bi talabil mal, bekerjalah untuk mencari harta, bekerjalah untuk mencari rejeki. Falau lam yakun fihi illa annahu izzun fi qalbik wa dhullun fi qalbi aduwwik lakafa." Seandainya dari engkau bekerja tidak mendapat apapun kecuali hanya kemuliaan di dalam hatimu dan dhullun fi qalbi aduwwik, kehinaan di hati musuhmu, lakafa, maka cukup dengan bekerja itu. Falau lam yakun fihi, seandainya dengan ikam bekerja kada dapat duit jua, tapi begawi. Hanya ikam mendapat dari ikam bekerja kemuliaan untuk diri ikam, artinya kada menyupani di mata orang banyak, walau kada dapat gaji jua, tapi ada aktivitas begawi. Ikam sekedar dapat kemuliaan di hati dan perasaan kalut di hati musuh ketika melihat ikam begawi. Dhullun fi qalbi aduwwik, musuh melihat kadada celah handak mahujat ikam karena ikam terlihat beraktivitas begawi, sehingga inya merasa hina, kalah lawan ikam. Walau gawian ikam kada dapat gaji, sekedar dapat kemuliaan di hati ikam dan kehinaan di hati musuh, cukup itu bagus ikam begawi tarus. Tapi bagus lagi kalau ada gaji. Karena orang nang pengangguran, kadada kegiatan, kada kawa kita memungkiri urang awam pasti akan memandir kada baik. Ada pemuda awak sigar bugar, sehat walafiat, pemuda 20-an. Kadada gawian, dilihat tetangga, kadada kegiatan, juuk-juuk di muka rumah. Kadada kegiatan, umur kapala dua dah, parak kapala tiga. Itu mau kada mau, nang ngaran urang awam pasti mencibir, menyambat. Itu anak si anu tu kada begawi kah? Kayapa inya handak kawin kena kada bemodal leh. Tetangga ngarannya. Tapi seandainya si pemuda tadi ada kegiatan, pagi jam 7 tulak bekendaraan, wah, begawi ja urang nih. Padahal maunjun wara. Tapi dilihat urang tulak. Inya ada dapat kemuliaan dengan ada aktivitas. Tetangga pun merasa terhina. Wah, salah prasangkaku, ada gawian sekalinya. Padahal maunjun wara di baruh urang ha pulang. Tapi kalau juuk-juuk di rumah, dilihat urang ada tarus di rumah. Barokok mangopi, barokok mangopi, barokok mangopi. Jadi pandiran, hina pian. Itu kada kawa dipungkiri. Salah memang, urang buruk sangka tu salah. Tapi kada kawa kita menghindari itu, itu hukum alam mulai bahari. Karena pian memberi peluang urang berburuk sangka. Paham lah kira-kira? Seandainya tulak tadi bekendaraan jam 7 saban hari. Padahal tulak tadi maunjun wara saban hari. Di mata urang, wah, begawi ya. Begawi nih, jar. Artinya ada kegiatan di umur masa produktif, inya bekerja di mata urang. Kada hina inya. Padahal walaupun bulik kada membawa duit. Malah menghabisi duit nukar bensin. Nah, itu. Nah, ini yang dimaksud, "Ya bunayya alaika bi talabil mal, falau lam yakun fihi illa annahu izzun fi qalbik wa dhullun fi qalbi aduwwik lakafa." Wa qala Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas berkata, "Ad-dunya al-afiyatu." Dunia yang sebenarnya adalah ketika kita diberi kesehatan. Diberi keselamatan, bukan kesehatan, afiyah. Ad-dunya al-afiyatu. Dunia yang sebenarnya itu, yang baik maksud sidin, al-afiyah adalah ketika kita diberi keselamatan. Kada tertimpa hal nang kada kita ketujui. Kada tertimpa hal nang kita hindari, kita benci. Ketika kita selamat dari musibah di dunia, itulah dunia nang baik, maksud sidin. Wasyababu as-sihah. Masa muda yang sebenarnya adalah as-sihah, manakala badan masih sehat. Artinya, selama seseorang sehat, dikatakan muda inya masih. Itu maksud Abdullah bin Abbas. Asy-syabab as-sihah. Masa muda sebenarnya itu bukan angka umur, tapi as-sihah, kesehatan. Ketika seseorang masih sehat, maksud sidin, maka anum inya tu masih. Walau umurnya 40, tapi sigar masih umur 40. Main bulu tangkis kuat, tahan bejam-jam. Main bola masih kawa tendangan balik kaya Ronaldo. Contoh, umur 40 nih. Masih kuat beraktivitas, mengangkat barang. Itu syab, masih dikatakan muda inya. Ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sebaliknya, urang umur 20, tapi awak rengkotan dah. Cuci darah sudah umur 20. Karancakan minum minuman manis contohnya. Tuha nitu, ujar Abdullah bin Abbas. Kada muda lagi. Walau 20 angka umurnya. Kalahiran tahun 2004 contohnya. 2024, 20 umurnya. Tapi rengkotan awak sudah. Gara-gara, mohon maaf, manyabu lah, menjenit lah, ginjal rusak, dan yang lain. Walau angka umur 20, tapi awak kada sehat lagi, tuha nitu. Ini yang dimaksud asy-syabab as-sihah. Masa muda sebenarnya itu adalah kesehatan. Ketika urang umur kepala empat, kepala lima bahkan, tapi sehat masih. Mata tajam, telinga mendangar, gigi masih utuh, bakandaraan masih kada uyuh, baangkat-angkat nang barat masih kawa, umur 50, muda nih masih, anum masih. Jangan dikiau paman, abang. Kahandak. Tatap ai dikiau urang paman. Handak dikiau abang. Jangan panggil aku paman, mas saja jar. Janggut bahuban. Tapi di sudut pandang Abdullah bin Abbas, muda itu masih. Urang nang umur 20 tapi manggah mukuh dah. Dibawai main bola 10 menit mahingal. Gara-gara baroko, baroko tarus. Tuha nih tuh. Walau umur 20, alahan nang umur 40 masih laju bukah di lapangan. Umur 20 babaya 10 menit. Kaya urang asma dah, handak mati di jalan. Tuha ngitu. Nah, itu maksudnya asy-syabab as-sihah. Paham? Wal muru'atu as-sabru. Kewibawaan yang sebenarnya adalah kesabaran. Selama orang sabar menghadapi sesuatu, kada panik ketika ada kejadian nang dahsyat, nang kalau urang awam takuciak malihat, wah, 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 kenapa nih, kenapa nih, wah, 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 buh. Inya menghadapi, la ilaha illallah. Sabar. Tenang hatinya, jiwanya menghadapi satu kejadian yang kalau urang awam lain panik. Panik, kalap. Inya, la ilaha illallah. Ini sebenarnya wibawa. Kada panik. Karena kepanikan tuh kada menyelesaikan masalah. Ada nih sepeda motor sangkut di rel kereta api. Kereta apinya sudah kelihatan handak lewat. Wah, wah, kaya apa nih? Wah, mati, mati, mati. Iya. Menyelamatakan kada? Bang, ranjah truk, ranjah kereta api selesai. Tapi orang nang berwibawa melihat, wah, nih, kada banyak nang wah, wah, wah. Langsung tek, tariknya itu, selamatakannya orang nang takapit, bang, selamat orang. Artinya kepanikan tuh kada menyelesaikan masalah. Tapi mohon maaf banar, nang panik biasanya bini. Lakian ada jua nang kaya itu. Mun ada lakian nang kaya itu lebih panik pada binian, suruh bedestar. Lakian harus lebih normal, lebih tegar. Wal karam at-taqwa. Kemuliaan sebenarnya adalah ketakwaan, jar Abdullah bin Abbas. Wal hasabu al malu. Wawnya hapus, salah cetak pulang tuh. Parak tamat tambah banyak salahnya cetakannya. Wal hasabu al malu. Wawnya hapus. Karena ini jumlah mubtada khobar. Dan kehormatan itu al malu. Sebenar kehormatan terletak pada harta. Ini tadi nang kita bahas, orang baduit lebih didangari dibanding nang kada baduit. Dan itu hukum sosial umum orang awam. Kada kawa dipungkiri. Orang sugih baduit, rumah ganal, bepandir sedikit ja. Inggih, jar orang lain. Inggih. Inggih pun. Bujur pian. Sakali nang kada baduit, bapandir, nang atap rumahnya tumbus. Padahal nang diusulkannya ni bujur. Ah, raya bapandir jar orang lain. Kada kawa itu pasti. Makanya al-hasabu al-mal. Al-hasabu al-mal, ujar Abdullah bin Abbas. Kehormatan sebenarnya itu letaknya di harta. Kalau pian beisi harta dan kada menampaiakan ketergantungan dengan harta orang lain, kada menampaiakan rasa handak dengan apa nang di tangan urang, selama itu pian terhormat, memiliki hasab pian, berwibawa di mata urang. Paham lah kira-kira lah? Ingatakan masalah tadi, asy-syabab as-sihhah. Masa muda sebenarnya itu terletak di kesehatan. Selama orang sehat, walau umur kepala empat, kepala lima, muda masih. Orang kepala dua umur tapi garing-garing terus, tuha. Wa kana Sa'id ibnu Ubadah yaqul, berkata Sayyidina Sa'id ibnu Ubadah, "Allahummarzuqni jiddan wa majdan." Nah, ini doa. Doa dari seorang sahabat, Sa'id ibn Ubadah. "Allahummarzuqni jiddan wa majdan." Ya Allah, anugerahkan ulun keseriusan, kesungguhan atau keseriusan, wa majdan, dan kehormatan. Ini doa seorang sahabat. Ya Allah, anugerahkan ulun keseriusan dan kehormatan. Fa innahu la majda illa bi fi'al, ay karam. Sesungguhnya tidak bakal seseorang mendapat kehormatan kecuali dengan kedermawanan. Wala fi'al illa bimal. Dan tidak mungkin seseorang itu menggapai derajat kedermawanan kecuali dengan beisi harta. Ini doa seorang sahabat. Allahummarzuqni jiddan wa majdan. Ya Allah, anugerahkan ulun kesungguhan atau keseriusan dan kehormatan di mata urang. Fa innahu, sesungguhnya ya Allah, la majda, tidak ada kehormatan. Ulun kada bakal dihormati urang illa bi fi'al, kecuali ulun dermawan, jar sidin. Bebagi-bagi, bebari-bari lawan urang, hanyar terhormat. Wala fi'al, dan tidak mungkin ulun dermawan, bebari-bari, illa bimal, kecuali beisi harta, beisi duit. Maulah urang kada beduit handak bebabari. Apa nang dibari? Kertas. Nah, ini doa seorang sahabat. Pelajarannya apa? Baduit itu bagus, baik. Supaya terhormat kita. Wa qalatil hukama, berkata sebagian ahli hikmah, la khaira fi man la yajma'ul mal yasunu bihi irdahu wa yahmi bihi muru'atahu wa yasil bihi rahimahu, wallahu a'lam. Kita lanjutkan di perjumpaan selanjutnya. Nah, jadi insya Allah kitab kita Kaifa Takunu Ghaniyan ini khatam di perjumpaan berikutnya. Dan insya Allah setelah khatam kitab ini, kita akan melanjutkan kajian kitab Sabilul Iddikar. Ini kitab karangan Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, yang mana isinya adalah perjalanan umur manusia. Dari semenjak masih dalam tulang sulbi Nabi Adam, kemudian masuk kepada rahim ibunya, terlahir ke dunia, hidup tumbuh dewasa di dunia, meninggal dunia, kemudian pindah ke alam barzakh, setelah di barzakh pindah ke hari kebangkitan, hari kiamat, hal-hal yang akan dilewati, proses-proses di hari kiamat, sampai penentuan sorga dan neraka. Apa saja isi sorga, apa saja isi neraka, dikupas pula di dalam kitab ini. Perjalanan meniti dari semenjak kita masih di tulang sulbi Nabi Adam sampai kena surga atau nerakanya kita. Dikupas barataan perjalanan insan di kitab Sabilul Iddikar ini. Insya Allah panitia kita mintakan untuk menyediakan kitabnya sebagaimana biasanya. Jadi majelis kita di sini sudah dua kitab khatam, alhamdulillah. Mudah-mudahan membawa kebaikan dan keberkahan bagi kita seberataan. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.